Sob manu ke notun video lote welcome kuri ase. Aji ki kuru koile toh, gana de music ena bajabole la kina record kuribo, aro record kura toh kot te pabo, aro record kurina galti hua toh kinika delete kuribo, etu short te kobole ase. Etu karne skip nakurina bhal para sai dibi de koina apni khan first te etu janai di ase. Apni record nakura agete etu khan sob arrange kuri lobo. Te mari bole ase, aro tempo tu kiman te mari bole ase, kiman speed, kiman slow lobo. Ready kurina thaka piche te itya toh yate dababo ekbar na, daba piche te khan pai jabo. Te user number tu kiman ke kuribole mon ase apni kuribo na. Itya 10 te kuro de. Acha, ena number bi select kurise. To etu right te yate na rakhibi de. Yate rakhi na dabai se koile to khali music he etu drum he ahi jabo. Enia nohoi na, yate style te kura la. Style te kurabo. Kura piche te age te apni tempo tu kuntu wala number te rakhise. Aro tempo tu check kuribo lage. Age te 76 te rakhise. Ena dabai thaka majot te aro tempo bi tai niche bi change hoi jai thake na. Ena, ete adjust kuribo. Hoise, hoina itya toh direct record yate pabo na. Yate ekbar dababi. Tak. Ready hoise na? To apni ki la key te maribole ase koile na, moi ini A te maru de, A key. Itya kiba kuri ase, writing kuri ase. Olop second rukhibo de, 5 or 10 second na, ena rukhibo. Itya toh hoise. Itya bajai sabi. Imane ase. Aro apni ena record kurina galti hoise koile toh kineka kuribo koile mon dukh nohobo. Apni delete kuribole la yate pabo. To apni itya record kura toh user number 10 te record kurise. Te 1 and 6 na. Etu ke eneka eki logote ekbar dababi de. Eki logote 1, 2, 3 daba time te ena ahi jabo. Yes koise, to yes to kote pabole, yate pabo. Yate. Aro sure koise. Aro bi dababo. Yate writing kuri ase, itya jai jabo. Jai jaise, itya toh napabo. Eneka delete kura nai koile toh pabo. Nohoile apni khali eneka hi mari na record kuribo koile toh, etu toh delete nakurile bi apni aro bi record kurise koile toh first te mara toh eni harai jai na pabo. Ena khali mara khan toh. Aro ketia etu drum khan lote ketia itya ase record kuribo. Etu toh apni delete nakura tak toh record kurile aro purana ahi jabo. Etu ase. Aro apni record kuri dia lage, ena lage apni, ena music ena dia lage apni etu khan mari na aro plus kuribo, thali dibo koile toh ena kuribo. Itya toh yate dababo lage, rakhibo na. Ena rakhibo. Etu style aro voice etu khan ke na khorabo lage. Yate rakhibo lage, song te na. Ena he rakhibo. Rakhina apni record te dababi. Dabaise koile toh itya laga music ahi jabo. Apni itya yate ketia dababo na. Yate ketia dababo, eni ahi jabo. Apni de. Itya laga music ahi jabo. Ena na. ena plus kuribo. Etia nisna mara piche te toh, etia tai nije record nohoi jabo. Record toh tapabo, hoile bi kiba hoa piche te, mari khotom hoa piche te, aru nije para hi tapabo lage yate. Ena hoile record hoi jabo. Hoise na, etia bajai jabo de.